raske on teha seda videot. Ja seda on teha raske sellepärast, et ma tean, et ma vihastan välja inimesed, kes justkui peaksid olema minuga ühel arvamusel. Aga see on asi, mis mind tõsiselt fucking häirib. Ja high time on, et ma sellest räägin, enne kui hilja on nagu. Kõik need, kes on minu kanalit juba tükk aega tellinud, teavad minu, mõneti minu maailma vaadet, eks? Need, kes on siin nüüd esimest korda, tutvustan teile. Mina olen inimene, keda võib siis nimetada liberastiks või vasak libeks või noh, mida iganes. Ma olen inimene, kes leiab seda, et sallimine on võimalik. See ei ole utoopia. Sallimine lihtsalt eeldab seda, et inimesed on võimelised oma vigadest õppima ja et neil on empaatia võime. Väga lihtne. Ma olen inimene, kes leiab, et rasismile, seksismile, mis tahes diskrimineerimisele ei ole kohta ühiskonnas, mis on intelligentne. Intelligentses kultuuris, intelligentses ühiskonnas ei ole sellele kohta. Ma pooldan inimeste võrdset kohtlemist, hoolimata nende soost, nende religioonist ja nende seksuaalsest sättumusest. Ehk siis klassikaline liberast. Aga ma pean tunnistama, et on juhtunud nüüd midagi, mis mind ikka tõsiselt häirib. Midagi, mis devalveerib seda, mille ees ma justkui nagu seisan oma peas. Nimelt on üks kommuun, kus nii-öelda peaksid olema inimesed, kes on minuga ühel nõul, ühel, nagu me peaksime maailma vaadet jagama. Aga mulle tundub, et need inimesed on radikaliseerunud. Ja see on asi, millest on vaja rääkida. Facebookis on rohkem kui 10 000 likeiga lehekülg, mille nimi on Salliv Eesti, mis defineerib ennast järgnevalt. Salliv Eesti on uus liikumine, mille eesmärk on suurendada eestlaste avatust sõltumata rahvusest, usutunnistusest või seksuaalsest sättumusest. See on tore. See on väga hea. Väga õige. Avatuse suurendamine on väga hea mõte. Absoluutselt, muidugi. Ainult, et 16. veebruaril tõmbas Salliv Eesti oma taseme objektiiviga sama, nagu täpselt samasse punkti. Ja ta võttis selle sama sallimise, millest nad räägivad, selle avatuse. Ja nad lihtsalt sittusid sellele peale. 15. veebruaril postitas meestearst Margus Punab oma Facebooki postituse, mille ma nüüd loen ette täies mahus. Saime ülikooli meeste kliinikus nüüd esimese tõsisema multikulti konflikti. Ei sobinud patsiendile ei see, et vastuvõttu viis läbi naissoost meditsiinitöötaja, ei tema välimus, riietus ega käitumine. Käitumismudel jätkus korduvatel kliinikukülastustel, kus üles need polnud üldse seotud esmase visiidi läbivinud töötajaga ja kulmineerus eile äärmiselt ebasündsa avaliku sildistamisega. Otsustasin, et seda viisi käituvat patsienti meie kliinikus kahjuks aidata ei saa. Ootan huviga järgmiseid arenguid. Reaalelus oleme oma kliinikus multikultuursust teadlikult soosinud. Täna on meil töötajate hulgas esindatud luterlased, maausulised, õigeusklikud, katoliiklased, budistid ja ka judaismi kultuuriruumi kuuluvad inimesed. Siiski pole see esimene sedalaadi konflikt. Aastaid tagasi olime sarnase käitumismustri tõttu sunnitud süsteemist välja suunama ühe väga hea islami vene kultuurijuurtega töötaja. Nüüd kindlasti oleks saanud seda postitust serveerida paremini. Ma ei vaidle sellel absoluutselt vastu. Kõige lihtsam viis oleks olnud see, kui oleks välditud terminit multikulti. Aga laias laastus ei muuda see ju tegelikult mitte sittegi, kas ei ole nii. Info on sama, probleem on sama. Margus toob oma seinal välja väga reaalse probleemi. See on loogiline, et erinevad kultuurid võivad omavahel mõnes kohas natukene teravamalt kokku puutuda. Nagu kurat võtaks, Eesti ja Vene noored teevad siia maani endale aegajalt tänava peal pekse lihtsalt sellepärast, et kultuur on erinev. Ja subkultuuridest ei maksa üldse rääkima hakategi. Aga mida teeb Salliv Eesti? Salliv Eesti. Salliv Eesti goes full retard ja kommenteerib olukorda niimoodi.
Tartus tegutsev meestearst kirjutab avalikult, et tema kliinikusse sattus patsient, kes oli väidetavalt konfliktne. Asi päädis sellega, et seda patsienti enam ei teenindata. Ei olekski midagi, mille üle rääkida. Maailmas on ikka nii viletsed arste kui pettunud patsiente. Kõik on justkui jube ilus ja tore, eks ole? Aga siis. Kuid paraku on arst Margus Punab läinud seda ebaprofessionaalselt teed, et on juhtumi keeranud islamofoobiliseks, kuna väidetavalt oli see keeruline patsient olnud moslem. Kust kuradi kohast see väide pärit on? Kus kohas Marguse postituses on kirjas, et patsient oli moslem? Postituse lõpus mainib Margus, et konfliktide tõttu suunati islami vene kultuuri juurtega töötaja süsteemist välja. Aga see on hoopis teine inimene, see on see patsient. Me ei tea sellest patsientist, tema religioonist, mitte sittagi. Kus kohas te võtate, et ta oli moslem? Või kas asi on hoopis selles, et kuna Margus toob välja, et nende töötajate hulgas on esindatud luterlased, maausulised, õige, uskliku, katoliiklased, budistid ja judaismi kultuuriruumi kuuluvad inimesed, kas probleem on selles, et ta ei maini moslemeid või? Kas tema on süüdi selles, et neil ei tööta moslemeid kliinikumis? Ja kui seal oleks, kui ta oleks maininud, et neil on ka mõni moslem, kas siis seda probleemi ei oleks või? Kus kohas te võtate selle jultumuse öelda, et see on julmalt, et tegu on moslemiga. Me võime seda oletada. Kas te kasutate seda ääretult debiilset meetodit, et kuna ta ei maini moslemit oma loetelus, siis järelikult ta räägib sellest negatiivsest kogemusest, et see oli moslem. Mis kuredi haige, kuredi loogika see on? Kasvage fucking suureks. Me elame päris maailmas. Punab kasutab halvustava alatooniga postitusest konteksti väliselt sõnu multikulti islami vene. Palun minge perse. Margus reaalselt kirjeldab ühte sündmust. Nüüd mis seal halvustav on? Kas see, et ta nendib tõsiasja, et see kogemus oli ebameeldiv? Et see sündmus oli ebameeldiv? Kas me peame teesklema? Kas salliv Eesti tähendab seda, et me peame teesklema, et kõik sit meie ümber on tegelikult õudselt roosiline kõik. Et tegelikult oleks pidanud ütlema, oi jaa, täna oli siis üks vahva fundamentalist astus meie juurde kliinikumi ja siis lihtsalt hakkas sinne sõimama meie naisi, aga see tegelikult on kõik nii ilus ja tore. Sallimine on väga hea mõte. Ma olen sallimise poolt, aga see ei tähenda seda, et me peaksime hakkama probleeme reaalselt ignoreerima. Millega te tegelete? Kasutab konteksti väliselt sõnu multikulti islami vene. Ma lihtsalt ei suuda. Konteksti väline. Kas te olete lollakad peast või? Need kaks terminit on absoluutselt kontekstis. Aga kuna te vist olete reaalselt retakad, siis lubage, ma nüüd seletan. Saime ülikooli meeste kliinikus nüüd esimese tõsisema multikulti konflikti. Nüüd mis siin konteksti väline on? Kas ma tohin küsida? Mis asi on siin kontekstist väljas? Lähtuvalt patsiendi ja arsti kultuurilistest erinevustest tekis konflikt. Mis asi siin kontekstist väljas on? Ma pean kolmandalt korda küsima. Vaata see, kui sa oled idioot, ja sa ei näe konteksti, sest see tähendab, et konteksti ei ole. Või on asi hoopis selles sõnas multikulti või? Et nagu see sõna on justkui halb, et see sõna on halvustav või? Kas te tahate seda öelda või? Vaadake, multikulti, teimselt ei ole kursis. Multikulti on lühendus sõnast multikultuurne. See on ainult fucking sõna. See on ainult sõna, täpselt samamoodi, nagu on lihtsalt sõnad liberest, mida minu kohta öeldud väga palju. Liberest, see on lihtsalt sõna, täpselt samamoodi on lihtsalt sõnad neeger, pede. Need on lihtsalt fucking sõnad. Sõnal üksinda ei ole mitte mingisugust jõudu. Loeb see, mida sellega öelda tahetakse. Kontekst on oluline. Salliv Eesti, palun ärge elage selles tõejärgses ühiskonnas, kus kontekst on lihtsalt bullshit, mida ei ole vaja. Mul tekib nagu see küsimus, et kas me tõesti oleme nagu sellised hullud sitakotid, et me laseme lihtsatel sõnadel endale nii palju haiget teha või?
me lihtsalt kujutame ise ette, et need sõnad tähendavad mingid asju ja siis... Ja siis lähme hullult närvi selle peale. Mis kuradi haige fucking language policing see on, mida te teete Salli Veesti? Andke mul andeks, millega te tegelete? Ma saan aru, te just tahate ju avatumad olla. What the fuck? Ja te väidate ka seda, et siis termin islami vene on konteksti väline. Nüüd pange väga hästi tähele. Aastaid tagasi olime sarnase käitumismustri tõttu sunnitud süsteemist välja suunama ühe väga hea islami vene kultuuri juurtega töötaja. Kui te nüüd tulete mulle reaalselt ütlema, et termin islami vene on selles lauses konteksti väline, siis ma soovitan teil tõsiselt minna tagasi kooli. Te olete idioodid. Annab heaks kiidu tervele reaale rassistlikele kommentaaridele oma Facebooki lehel. Mida see nüüd tähendab siis? Mis asi see heaks kiit nüüd on teie arvates? Mis moodi ta midagi heaks kiidab? Kas heaks kiit on see, et ta ei kustuta neid mõningaid kommentaare ära või? Kas see on heaks kiit? Mina ka ei kustuta kõiki sõimukirju, avalike sõimukirju, mis mulle kuskil on laekunud. Ma ka ei kustuta neid kõik eda. Kas see tähendab seda, et ma olen automaatselt nendega siis kohe nõus või? Mis kuradi haige debiilne loogika see on? Või te räägite sellest, et like, et võibolla mõni like on heakskiit. Like ei ole heakskiit. Mina kasutan ka Facebookis vahest like'i täiesti irooniliselt. Te ei saa nii lihtsaks, te ei saa süsteemi teha nii lihtsaks. Minge perses, ei ole normaalne nagu. Me ei tea hetkel, millisel põhjusel vihastus punabi kliinikut külastanud patsient. Lubage ma loen selle teile tekstist ette, kuna te ilmselgelt olete ise nii fucking pimedad. Ei sobinud patsiendile ei see, et vastuvõttu viis läbi naissoost meditsiini töötaja, ei tema välimus, riietus ega käitumine. See on tekstis olemas ja te ütlete, et te ei tea, mis põhjusel vihastus. Aga te ütlete seda, et antud juhul on sõna saanud vaid üks osapool. Jah, tõesti. Aga kas see siis tähendab seda, et tal on a priori on see, mis ta ütleb, on kohe vale või? What the fuck? Salli Veesti, nagu, kus kohas, ma ei leia noh või. Küll aga teame, et punab on käitunud arstile ebaprofessionaalselt. A. Arutledes avalikult oma kliiniku patsiendi üle. Tehes seda täiesti umbisikuliselt, niimoodi, et ta ei avalda ei patsiendi meditsiinilisi probleeme ja nagu ka Margus Punab on ise öelnud, tegu ei olnud üldse arsti patsiendi suhtega. Mitte midagi ebaeetilist. Rahunege maha. B. Luues ühe patsiendi käitumise põhjal eelarvamuse terve kultuuri või religiooni suhtes. Kas te olete umbjoobes või? Kas te olete täiesti segikammind ennast või? Millest te räägite? Kus kohas toob Margus eelarvamuse kultuuri või religiooni suhtes? Ta räägib ühest konkreetsest juhtumist. Või on asi selles, et ta ei tohiks seda teha või? Tahate seda öelda või? Et me ei tohiks rääkida võimalikest probleemidest, eriti siis, kui see on nüüd seotud ühe teatud usundiga. Ning taaskord, Margus ei maininud mitte ühtegi kindlat kultuuri ega religiooni. See, et teie kuidagi kusagilt välja loete, et ta räägib moslemist, Margus ei ole seda teinud. Palun, ärge olge retakad. See... Andes võimaluse ning kiites isiklikult heaks rassistlikud ja islamofoobilised kommentaarid oma Facebooki seinal. Vaadake, sellest heaks kiitmisest ma juba rääkisin, et see on täiesti debiilne väide ja ta peaks tõsiselt, te peaks oma jalga puhkama sellepärast, et see on idiootsus, millega te tegelete. Aga te süüdistate Margust selles, et ta andis võimaluse rassistlikeks kommentaarideks. Nii, ma olen inimene, kes... vihkab rassismi ja nüüd kuulake mind olega. Te olete fucking idioodid. Andis võimaluse. Kas see on nagu reaalne süüdistus või? Andis võimaluse. Salli Veesti, teil on oma Facebooki lehel avalik kommentaarium, kus saavad inimesed kommenteerida, mis tähendab, et ka teie annate potentsiaalselt võimaluse rassistlikeks kommentaarideks.
täiesti pohhu, kas te kustutate need ära või mitte. Te annate võimaluse. Täpselt samamoodi annab võimaluse ju... Põhimõtteliselt ma võin öelda seda, Mark Zuckerberg on andnud võimaluse, et luua rassistlike page Facebookis. Postimees, neil on avalik kommentaarium, ka nemad annavad võimaluse kirjutada rassistlike asju. Iga inimene võib minna internetti ja kirjutada sinna, mida ta tahab. Iga inimene võib lihtsalt nii kergesti teha endale blogi ja hakata kirjutama rassistlike asju. Keda me nüüd süüdistame selles, et antakse võimalus? Mis kurend, mulle ei mahu see teie debiilsus lihtsalt pähe. Noh, lihtsalt täiesti kuredi full retard. Noh. See ei ole okei, Salli Vesti. Siuke sitt ei ole okei. Salli Vesti on uus liikumine, mille eesmärk on suurendada eestlaste avatust. Ja? Lubage, ma küsin teie käest nüüd täiesti tõsimeeli. Kas teie avatusele on see, et me vaigistame need, kes probleemidest räägivad või? Kas see on avatus? Kas avatus on tõesti see, et me keelame ära mingisugused teatud sõnad ja mingisugused teatud terminid? Jah, ei, ma saan aru, kui probleemidest rääkida, siis loomulikult kusagil põõsast ronivad välja mingisugused debiilikud ja hakkavad, ma ei tea, rassistlik asju loopima. Jah, ma saan aru, see on probleem, aga see ei tähenda seda, et probleemidest ei tohi rääkida. Salli Vesti, see ei ole avatus. See, mille eest te praegu selle statementiga siin seisate, see meenutab mulle rohkem Orwelli 1984. Mida avatust? Fuck off. Möödus üks päev ja Salli Vesti tegi postituse. Ja ma olin nii kindel selles, et nad tõmbavad nagu veits tagasi. Et noh, et kas vabandavad või hakkavad nagu asja seletama, noh, tegelikult mis me tahtsime öelda või? Ei, absoluutselt mitte. Täiesti full retard lihtsalt jätkub. Nagu oodata oli, sattus ka Salli Vesti rünnaku alla, kuna me julgesime vastavalt oma põhimõtetele arsti postituse ebaprofessionaalsusele tähelepanu pöörata. Te sattusite rünnaku alla sellepärast, et teie kirjutis oli kapitaalselt lollakas. Väga lihtne. Just see on peamine põhjus, miks Salli Vesti sellele kaasusele tähelepanu pööras. Avaliku elu tegelased võiksid juba kord aru saada, et sõna vabadusega kaasneb ka vastutus. Mis ehk mõnele arstile tundub süütu termin multikulti ja vene islami, võib oma elu elama hakata nende peades ja kätes, kes kasutavad seda kurjalt ära. Õpiku näide sellest, kuidas mängida täiesti absoluutset keelementi. Textbook language policing. Lubage ma nüüd seletan teile midagi või prepare your mind will be fucking blown, nagu... Kui te seisate selle eest, ja see on asi, mille eest ka mina tunnen, et mina seisan, aga nüüd te suudate selle ära sittuda reaalselt. Kui te seisate selle eest, et inimesed ei tohiks ühe terrori akti baasil kõiki moslemeid tembeldada terroristideks, siis andke mulle andeks, samamoodi ei tohiks teie hukka mõista iga inimest, kes kasutab sõna multikulti. Kas tõesti häirib see sõna multikulti nii palju või? Multikulti, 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 multikulti. Mis siis juhtub? Mitte sittagi, see ei tähenda mitte midagi. See tähendab multikultuurne. See ei ole mingisugune suur, mingisugune kuredi, mingi slõrr, mis slõrr ei olegi olemas, reaalselt. Kui keegi ütleb kusagil tänaval fägot, siis on oluline, mida ta sellega öelda tahab. Kui minu sõber lehvita mulle ja ütleb mulle jau pedekas, ma ei võta seda tõsiselt. Kas kõik, me ei saa elada maailmas, kus me peame kogu aeg olema, äkki keegi solvub. See outrage culture on mind ära tüüdanud. Tänu sellisele pasale on Donald Trump president. Selles on süüdi see sama vasakpoolne kuredi pask, mida teie praegu reaalselt oodate. Võõra vihast elav alternatiivmeedia kasutas meestearsti postituse kohe ära, et ühiskonnas võimendada eelarvamusi ja vihkamist teistes kultuuriruumist pärit inimeste suhtes. Täiesti perses lihtsalt. Te näete teise silmas pindu, aga te ei näe seda, et teie endi silmis on fucking kuuse mets, nahvi. Teie oma postitusega tegitasite täpselt samasuguse efekti, aga see on vist okei, sellepärast, et Salli Vesti seisab selle õige maailma vaate eest. Fuck off!
Mis hetke? Kas me oleme tõesti, kas vasakpoolsed nüüd, kas Salli Veesti on tõesti langenud nii sügavale kuradi objektiivi, kuradi sellest, kuradi fringe, kuradi keskkonda, kus on niimoodi, et on objektiiv räägib seda, et ei, meie maailma vaadan õige, kõik teised on idioodid. Ja nüüd Salli Veesti on võtnud selle vabaduse ja lihtsalt hakkab ütlema, et ei, nüüd on tegelikult niimoodi, et meie, vaat meil on ka absoluutselt õigus ja kõik kuradi parempoolsed, need on debiilikud. See on nii räigelt haiseb selle järgi, et mul on piinlik. Ma tunnen, et ma tahan reaalselt vabandada Varro Vooglaiule vabandust, aga need inimesed on veits haiged, eks ole. Meil on seal sallivate inimeste hulgas kõik debiile nagu palju. Ja nüüd, mis juhtub, on see, et Salli Veesti toob välja näiteid. Nad toovad välja hunniku anonüümseid kommentaare. Lihtsalt, et mida siis väidetavalt nüüd, millele andis siis Margus Punab nii öelda, andis võimaluse sellistele kommentaaridele. Nüüd, andke mulle andeks, mida fucki see nüüd nagu näitama peaks teie arvates? Need kommenteerid, need on mingid debiilikud, kes kodus oma sitta elu välja elavad nagu. See ei tõesta tegelikult mitte midagi. Las need jobud olla, türa küll. Me rõhutame veel kord, et me ei sea kahtlus alla meestearst Punabi professionaalsust arstina. Oleme kindlad, et tegemist on tubli ja tööka arstiga, kuid see tähenda seda, et me peaksime silma kinni pigistama võõra viha tekitava postituse suhtes. Ühtlasi ootame Tartu Ülikooli kliinikumi poolset selgitust. Te ajate mind naerma. Ma näitan kohe miks. Teie esimene postitus. Lubage, ma loen ette. Küll aga teame, et Punab on käitunud arstile ebaprofessionaalselt. Ja päev hiljem ma loen ette. Me ei sea kahtluse alla meestearst Punabi professionaalsust arstina. Seatsite ju! Kas teil on kõik hästi või lugupeetud selle kirjatükki autor? Kas sul juhtus isiklikus elus midagi, sa pidid ennast välja elama? Mis sul juhtus nagu? Sellepärast, et see millega sa tegeled nii täielik lollus ikka raisk. Ja anke andeks, ma lihtsalt pean küsima, mis kuradi selgitust te ootate Tartu Ülikooli kliinikumilt? Nüüd tähelepanu, Tartu Ülikooli kliinikum, te ei pea sellele pasale reageerima, te ei pea. Mina ütlen, te ei pea. Ma teen seda ise. Ja siin on nüüd minu, Märt Koik, minu ametlik selgitus. Margus Punab juhtis tähelepanu konfliktile, mis oli tingitud personali ja patsiendi kultuurilistest erinevustest. Punabi väljaütlemise eesmärk ei ole alustada ksenofoobset vihalaviini, vaid et juhtida tähelepanu tõsi asjale, et multikultuurses keskkonnas on oht säärasta konfliktide tekkimiseks. Selleks, et ühiskonnas saaks midagi parandada, peavad inimesed olema võimelised probleemidest rääkima. Vaigistamine sellel põhjusel, et mingi debiilik läheb kodus räigelt keema, see on rõve ja see on lollakas. Vaadake, kui meil ei ole debatti ühiskonnas, siis me ei saa mitte midagi õppida. Ja kui me mitte midagi õppida ei saa, siis me lihtsalt kukume stagnatsiooni. Salli Veesti, teie postituse tagajärjel on paljud parempoolse konservatiivid saanud näpuga näidata vasakpoolsete poole, liberaalide poole. Ja nad on saanud meid üsna kõvasti kiruda. Ja kui mitte, siis meie üle naerda. Ja ma pean silmas kõiki vasakpoolseid. Ma pean silmas kõiki liberaale. Seal hulgas mind ennast. Ja ma ei kavatse sellist sitta lihtsalt pealt vaadata. Seda, kuidas te käitute. Lubage ma nüüd tsiteerin teid ennast. Avaliku elu tegelased võiksid juba kord aru saada, et sõnavabadusega kaasneb ka vastutus. Kas te olete tõesti nii lollid, et ei saa aru, et selliste postitustega, nagu te siin olete teinud, ajate te vastased ainult rohkem keema. Ning tänu sellele hoiate te seda konflikti üldse soojana. Te olete ise oma vastased loonud ja te ise toidate neid. Ja tegelikult, mis on kõige kurvem, on see, et tegelikuses Salli Veesti, te devalveerite seda, mille eest me tegelikult seisame. Selliste postituste tõttu nimetataksegi meid kommunistideks. Salli Veesti peaks seisma selle eest, et eestlaste siis avatus suureneks. Aga selle asemel annate te julmalt märku, et on asju, millest lihtsalt ei tohiks justkui rääkida.
Ja see meenutab mulle tsensuuri. Ja see on haige. Ja siit see tuleb. Siin kohal, kallid vaatajad, on mul palve. Võttes šnitti ühest parempoolsest poliitikust, teen ma nüüd järgneva üleskutse. Kui te olete laikinud Facebookis lehte Salli Veesti, siis ma kutsun teid tungivalt ülesse, et te selle laigi eemaldaksite. Põhimõtteliselt just nimelt sellepärast, et nad on nagu radikaliseerunud. Nad on, annavad mõista, et on probleeme, millest ei tohiks rääkida. See ei ole õige. See ei ole avatud ühiskond. Ma ei tea, mille eest nad seisavad. Sellepärast ma kutsungi teid üles laiki eemaldama. See ei ole käsk. See on lihtsalt, kui te tunnete, kui te olete minuga nõus, siis mõelge selle peale. Lisaks sellele soovitan ma kõigil, kes on minuga ühte meelt, saata Sallivale Eestile järgnev kiri Facebookis. Tere! Ma pooldan avatud ühiskonda, sõltumata rahvusest, usutunnistusest või seksuaalsest sättumusest. Aga ma ei saa nõustuda sellega, et me ei tohi reaalsetest probleemidest avalikult rääkida. Kui see ei ole mõtlevate inimeste kohustus, siis vähemalt on tegu põhiseadusliku õigusega. Aitäh! Selle kirja leiab ka video descriptionist, kus te saate seda kopida. Te võite ka omalt poolt midagi lisada, kuid ma ütlen teile nüüd seda. Palun, ärge olge värdijad. Ärge olge äärmuslikud inimesed, ärge kirjutage neile sõimu. Te võite oma poolt lisada mingisuguseid asju veel, aga mitte mingil juhul ärge hakake neid inimesi sõimama. Sest et see ei muuda mitte midagi. Juhime tähelepanu probleemile. Ütlen ausalt, väga sitt tunne on. Väga sitt tunne on, jah. Ja piinlik. Piinlik on ka. Ja sest et tänu Sallivale Eestile saab konservatiivne meedia nüüd kirjutada, et näed isegi Sallijad ei saa oma vahel läbi, kui nad seda videot näevad. Neil on reaalne võimalus seda, sellest kirjutada artikkel. Sallijad ei saa oma vahel läbi. Aga mis teha? Sest et Salli Veesti teie käitumine oli fucking laus lollus. Teil peaks häbi olema. Ja seda ütleb teile inimene, kes justkui jagab teie maailmavaadet. Täiesti perses ühiskond. Likeid ja dislikeid vastavad sellele, kuidas te ennast tunnete. Ja tänan vaatamast. Ja kohtume järgmine kord. Tchau.